nagaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate,
putik, libag. Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart to Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Fred, sa 20 kita kan bulan ng Mayo, aldaw po kita ni na Lunes. Iba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Dun Cabrillas.
Sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko kan Iriga, sa downtown area asin man digdi sa bilog na Rinconada area asin man probinsya kan Camarines Sur. Dyan sa tercer distrito kan probinsya nin Albay. Ano man po sa indong pinagigibo, ribahan po kita sa laog nin halos 2 oras na presentasyon ka na programang Barata Sin Platica. Ribahan na sa indong lingkod. Ano dahil na pagparahaluyon na entro, nasa linyas tulos si Karundang Diggs Martinez. Report! Karundang Diggs, pasok. Good morning, Karundang Kuya Philip. Asin sa tuyang mga parinanyog. Happy Monday sa Gapos. May nakaw kita nga barita halit sa luwas na kung saan pig-anunsyo ka na Philippine Statistics Authority o PSA ang listahan para sa 2022 household survey on domestic visitors kung saan nakakuha ang probinsya ng Albay. Nakuha ka na probinsya ng Albay ang ikawalong pwesto. Sigun sa nasambitan ng ahensya, nag-declare na nasambitan ng probinsya sa nanginginot na top 10 na destinasyon para sa mga domestic traveler na naghahanap nin mapagpapakasyonan asin mapag-libangan igbisa sa tuyang nasyon kan nakaaging 2022. Asin ipakwertig di, gikan sa 4.9% na nakuha ka ini kan nakaaging mga taon na 2021, bagyang nagbaba ini sa 3.6% sa mga o sa nagsunod na taon. Alagad, nagtitinir pa ng gain ini na kabali sa 10 pinakatigyarayong lugar igbisa sa tuyang nasyon na Pilipinas. Nanginagdig na National Capital Region na iguwang bahagdan o porsyento na 10.4%. Sumunod tigdi ang Pangasinan Province, 6.4%. Sumunod ang Cebu Province, 6%. Benguet, 4.4%. Laguna, 4%. Batangas, 3.8%. Quezon asin Albay na iguwang porsyento na maabot sa 3.6%. South Cotabato na iguwang 3.2%. Asin ang Rizal Province na iguwang 3%. Sigun sa Philippine Statistics Authority, na poco mas o menos na 11 milyon na kaharungan sa Pilipinas ang nakaresibi ng mga domestic visitor kan nakaaging 2022. Yan muna Karundang Kuya Philip, ang nakuha natong babareta halit sa luwas ni si Karundang Diggs Martinez Jr. para sa RTN DZKI ang Magmangka Iriba reporting. Report! Salamat Karundang Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon. Aligyan sa Albay may buhay. Diyan pala sa Banuan kan ba, may nakuha kitang masasariga na informasyon. Kapit po sa pag-apon ka na basura, sabi kaya ka ito ka na panahon hahaliunaan na basurahan dyan sa barangay Bagong Bayan. Sa Banuan ka na Baaw. Alagad sagkod palan ngunyan, ang mga natitipo na basura kan Banuanin Baaw, dinadarap paman giraray dyan sa barangay Bagong Bayan. Asin na gabos na natipo na basuraan na dinadaraman subot sa probinsya kan Albay, pambihira.
Amak mo yan, grabe po, ginagastusan ka na lokal na gobyerno ka na banuanin na baaw. An pagparahakot ka na basura na dinadara pa dyan sa probinsya kan Albay. Tinda konsen sa probinsya kan Albay, pinag-aapon kan an basura kan banuanin baaw. Sabi ka ito, mahanap ni na maaapunan na basura an lokal na gobyerno ka na banwaanin baaw. Sa paagi ni Mayor Jeff Beseño, pinag-urulayan na po yun dyan sa sanggunang bayan kan banwaanin baaw, kundi mayo man gayod na kukuha na lugar. May mga bareta nga ni ka ito na gustong bakalon sudaga subuot ni Roger Paira dyan sa Agdangan Baaw. Hinda kung anong nangyari, magpinsan baga ini si Mayor Jeff Beseño saka si Roger Paira. Akaday managusto si Boss RP na ipabakal ang dagat na magiging basurahan ka na banwanin baaw. Sakadakli po kaya pinaghahabuan pag maski ang mga lugar na aapunan ka na basura. Siyempre kung mga residential, talagang makakasuya man duman sa parte kan mga nag-i-star sa palibot kan basurahan. Kaya ito, ang naga bantog na maugmang lugar, hindi kan namamarong na so mga basura dyan po sa Barangay Balatas. Bako na ngayon maugmang lugar, mabatang lugar. Kundi nga na naresolbera na ito dyan sa Syudad Canaga. Hindi ako napapasala, igwa na sindang basuran dyan sa San Isidro, sa Nagaman Giraray. Bako na duman sa Balatas na kan nagtalikod na aldaw na subsuban. Hoy, kumusta man palan ki Manay Monching Maglapid, ki Hazel Magadea, ki Manay Niknik, saka ki Di Kasami dyan po sa San Jose, Baaw, Camarines Sur. And of course, ki Punong Barangay Nini Ablan, saka ki Provincial Director ka na Department of Trade and Industry, G. Ablan. Yaon pa ako duman na kasudma sa indang kapiestahan. Nag-abot si Provincial Director Police Colonel Julio Cesar Domingo an PD ka na probinsya nin Camarines Sur. Kaibahan itong taga CIDG subot ito. Simplehon sana ang Provincial Director kan PNP digdi sa probinsya po kan Camarines Sur, si Colonel Domingo. Mga nakasibilyan sa nangani, tapos private vehicle sa nasasakayan. Samantalang so PNP Baaw, patrol car pa ang nasasakayan. Alagad ngunyan pong pagkaaldaw, igwa pa nin okasyon segunda dia dyan sa Barangay San Jose sa Banuan kan Baaw, yan koneksyon ka na sa indang kapiestahan. Ini na inaabangan ka na mga taga Barangay San Jose. Itong pakantest dapit sa 4M Camio ining malinig, magayon, mahamot, asin mapreskong lugar. Isasabay subot ini ngunya na pagkaaldaw sa Barangay Biasan Night o pagkabanggi. Asin duman sa mga manggagarana an award na itatao sa inda. Ana first prize makakaresibi po nin 7,000 pesos. Ana second prize makakaresibi man na 5,000 pesos. Ana third prize 3,000 pesos. Asin matao man in consolation prize tuman sa mga daay manggagarana
nin tig asang rebong pesos. Partner po kan Barangay San Jose sa Banuan kan Baaw sa sinambit ng pa-contest yung mismo si Governor Luigi Villaferte, Vice Governor Sal Fortuno Jr., Congressman Migs Villaferte, Board Member Donaan Onyate, asin man Mayor Jeff Beseño. Kaya sa manggagarana, congratulations. Daraman sa Indoka na Barangay Local Government Unit of San Jose, Sanggunang Kabataan Council. Asin San Jose Pastoral Youth Council, Department of Interior and Local Government, asin man kan Baaw Municipal Police Station. And siyempre sa pangyanot man po yan ni Punong Barangay Nini Ablan, kan naunang bita ng barangay dyan sa Banuan kan Baaw. Tapalan na alarma ang Commission on Human Rights dapit sa kontrobersyal na ordinansa sa sarong barangay duman sa Bangged Abra na nagpapataw ni na padusang kagadanan sa ikatulong pagbalgakan si Sayman sa indang mga residente dapit sa illegal na pag-aapunin basura. Pit maluman duman sa naunang bita ng lugar. Sa sarong press statement kan nagtalikod na aldaw, sinabi kan CHR na nasambit ng ordinansan mayong paggalang sa diretsong pantawo na sin diretsong mabuhay. Ana pahayag iyo ana pinag-issue kan CHR dapit sa sobra sa sarong semana naman matapos masuspendi sinda Barangay Calaba Chairman Renato Brasuela, apat na barangay councilors na sinda Marjon Santiago, Rosmel Biado, Maribor Valera, Carmelita Bienos, sa an SK Chairperson na si Darrell Blanes. Matapos na maggibo ni na ordinansa na nagpapataw ni na padusang kagadanan laban sa si Sayman na madadakop na nag-aapunin basura sa bakong tamang lugar. Napag-araman man na nasambit ng ordinansa iyon na pinagpapusog sa Barangay Calaba kan nagtalikod pang Pebrero 2024. Digdiman pinapamulta ni na 1,000 pesos ana si Sayman na madadakop sa pagbalga sa enot na pagkakataon. Sa ikaduang pagbalgay, guwang multang 1,000 pesos sa 8 oras na community service. Asin man sa ikatulong bayular, iyo na death penalty. Kung sain, bibitayo nin bala ang si Sayman na residente na illegal na nag-aapunin basura. Bako naman yung makatarungan, hamak mo yan. Klase daw ang pagbitay ni na bala sa si Sayman na madakop na illegal na nag-aapunin basura, malupit man. Matapos ang kontrobersyal na ordinansa ang pinagsugo man ni Bangged Mayor Mela Valera ang pagpataw ni 90 aldaw na suspensyon sa nasambit ng mga opisyal. Paman sa Commission on Human Rights, these heinous remarks have not only caused social unrest but also posed a direct threat to the right to life. Kaya mas masakit pala duman sa Bangged Abra.
Talagang matindi ang kastigo sa mga mag-aapunin na basura duman sa bakong tamang lugar. Di man sa satuyang lugar, bawal mag-apunin basura, dyan man lugod mga nagbabasura. Duman malupit ang kastigo. Tapos ini pong sobra sa 2,000 na benepisyaryo halis sa mga banwan kan Kabusaw, Gaensa, Milaor, Minalabak, Pamplona, Pasakaw, San Fernando, Baaw asin Bulaan, Amay na nagpila sa Puerte Sports Complex. Sa banwan ka na pili kan nagtalikod na Sabado. Langaning makaresebikan asistensya, pandagdag puhunan para sa indang hanap buhay asin man negosyo. An AKAP, iyo ang programa kan gobyerno sa erarom ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Katuwang ang Department of Social Welfare and Development asin ang gobyerno probinsyal sa pangenot man ni Gobernador Luigi Villaferte. Iban man sinda 2nd District Representative Elry Villaferte, 5th District Representative Mix Villaferte, 1st District Representative Huri Bata. Asin man ang enterong grupo kan Team 1 Come Sure. Minsan kadakol po kan mga programa kan sa tuyang gobyerno na itinataong libre sa mga kababayan niya to na nagiging epekto iyan pagiging hugakon kan ibang mga kababayan niya to. Imbes na magtrabaho, pigpaparahalat na sanaan ayuda kan sa tuyang gobyerno. Kaya dahil mabasol kung taano ta nagtitios ang mga Pilipino digdi po sa satuyang nasyon. Dara kan kahugakan da nagpaparataon na libre mga dole-outs an sa tuya pong gobyerno. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Minsan mayo ng padumanan an sa tuyang mga kababayan man. Maray sa mga natatawan, paano sa mga naghihigos lugod na imbes na iyo ang tawanin ayuda ta nagpaparaparagal, pero kulang lugod ang suporta po kan sa tuyang gobyerno. Ito lugod na mga hugakon an iba na sige sa nanturotarambay, minsan iyo palugod ang nabibiyayaan. Natatawan kan mga ayudang ini basta masigkat harani ki gobernador, harani ki mayor, harani ki kagawad, ki kapitan. Kaya minsan ba kung makabibinsir ang iba pong programa kan sa tuyang gobyerno. Digdisa na sa lado kan edukasyon pigpapara kampanya kana Department of Education ang matatag. Anhapot yan, matatag daw talaga ang kalidad kan edukasyon sa Pilipinas kunya ng mga panahon. Na pigparadagdagan kay itong K-12 program ang pag-eskwela sa high school. Mas lalo bagang nagruro-ro ang kalidad kan edukasyon po lugod digdi sa satuyang nasyon. Sa sobrang high-tech, kulang na sa disiplina ang mga eskwela, mga estudyante. Kanina atuman sa mga gadgets kan iba. Bako na pong so tutok sa pag-adal. Bakong arog kan panahon na kulang ang gadgets, mahigos lugod mag-adal sa mga estudyante ka ito. Iba nga ni dyan, bulakog na ang mata, kaduduldog kan cellphone, alos mapudpud na ang kamot, ma-CR, makakan, kaibahan ang cellphone.
Kaya dyan po nagluluyaan kalidad ka na sa tuyang edukasyon. Kung minsan, bako naman focus naman sa pag-adal sa mga eskwela o estudyante. Mas tinututukan panindaan kung ano-anong nagluluwas dyan sa indang cellphone, sa internet. Ang iba nga ni dyan, turutong na susinap na. Ay aram, sige sana anduduldog kan cellphone. Kaya inipuan saro sa nagiging problema kan edukasyon digdi sa tuyang nasyon. Kumbaga kakulanganin disiplina sa paggamit nin cellphone kan mga gadgets. Tapos nagiging dahilan pa po ini tanganing maging hugakon an sarong syudadano. Imbes na magtrabaho, okay na senda basta magduduldog nin cellphone. Kaya kadakol po kan nagtitiyo sa Pilipinas dara kan advanced technology sabing ini. Maray kung disiplinado ang nagagamit pero kung yun na sanang inaatuman kan mga hobenes ang pagpapara gamit ka na cellphone na an iba mayo naman kamanungdanan wani sarong magurang nagsabi na ang dahilan nga kan dahil pagkatapos kan sa kuyang aking babae sa pag-eskwela cellphone bigla ngayang nabadusan pangyayari pag-arog na po kayan. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Amak mong ang cellphone pala nakakabados na. Iyo ta, sige ang kuruntakan. Sige ang chat, sige ang text. Ay pa nakukontento, nag-call pa. Kung minsan baga, karoon ng mga orotoan nalang ang nangyayari sa cellphone. Ano dyan nagsisimbag? Text ba to? Call ba to? Hoy, kumusta man pala dyan sa mga amigo, as in amigatang tendera sa Erga City Public Market. Ki Sheila Lasat, ki Manoy Ed Centillas, ki Madam Jen Vera, siyempre ki batchmate, classmate Marisa Cornelio Morillo, sa ki pinsan Marilo Baracena. Kumusta ang bintahan kan karning orig na nagpaparamahal sa naan presyo kan kada kilo? Amak mo nag-aabot na po nin 340 pesos ang kada kilo kan karning orig. Alagad ang iba man ng mga parabakal dahil nga nagdo 200 pesos ang kada kilo pagbuhay. Duman sa banwaan kan kabusaw nagdadakol subot ang populasyon kan ayam asin ikos. Anyari ta nagdakol. Yaro palan animal planting. Tapos ini pong sobra sa 4.2 milyones na mga Pilipinong botante na haraninang ma-deactivate asin dahil na makakabali sa 2025 elections sigun man sa Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia kan nagtalikod na simana. Kadaklan subuot sa mga mahali na botante yon kabilugan na
4,000 o 4,237,154 ang nabigong magbuto sa duwang magkasunod na eleksyon. Igwa man na kabilugan na 1,829 na individual na day kabali para magbuto sigun sa kasuguan kan korte. Nagkaigwaman nin sarong failure to validate sa kabilugan na 595 na mga botante tuluan dahilan sa loss of Filipino citizenship. Mababawasan man in kabilugan na 4,200 o 4,239,483 na botante para sa masunod na eleksyon. $4.2 million voters will be deactivated, hence deductible to the present total number of voters of 68 million, dagdag pang pahayag ni Garcia sa saro kaining pakikipag-ulay. Ang Region 4A o Calabarzon ang nagrehistro ni pinakadakulang bilang kan mga disenfranchised na botante na may 733,903. Sinundan man ini ka na Region 3 o Central Luzon na nag-aabot man sa 503,297. Mientras na Cordillera Autonomous Region ang nagrehistro man kan pinakahababang bilang kan mga disenfranchised na botante na igwasan ng 69,108. Ang Region 5 o Bicol ang may pinakadakul na bilang kan mga botante na dai pinagbali kan korte para magbuto na igwanin na 705. Tulo sa mga nawaranin diretso na magbuto dahilan sa pagkawara kan pagka Pilipino kan mga ini. Ali duman sa Region 8. Igon pa ki Garcia na deactivate ang mga botante na ini pagkatapos kan barangay Azinman Sangguniang Kabataan elections. Kaya digdi po sa siyudad kan Iriga sa 36 na barangay, sunod-sunod ang satellite registration na pinagsasagibukan Commission on Elections. Kaya nangangapudan si Attorney Cinderella Pereras Lozano, ang COMELEC Election Officer, duman sa mga daiparehistradong botante na kung pwede mag-aparecer ka mo sa indang mga pinagasasagibong satellite registration sa manlain-lain na barangay po kana siyudad nin Iriga. Sunod doon sana sa mga requirements na inahagad po kana Commission on Election. Kuha na po kitang 40 minutos, makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Kumusta man pala ki Miss Ella dyan po sa Niño Jesus, Batuca, Marinisur. Ki Itchit Chavez, si Batchmate, siyempre sa UNEP High School Batch 87, saka sa kuyang mga classmate, batchmate kan elementarya dyan po sa San Isidro Elementary School, itong Batch 82. Sa sunod ang magiging host iyo ang batch 1978, sinda po ang pinakadakol nag-participar duman sa 13th Grand Alumni Homecoming kana San Isidro Elementary School
kan nagtalikod na Sabado. Ang naging host ang batch 1974 ang presidente si Ma'am Maria Eloisa Ampungan Haim. Yaon man si Reverend Father Andy Olaso Jr. Lugadan man ang duwang lalaki matapos na magbanggaan ang duwang motorsiklo duman sa Ragay, Camarines Sur. Pinagbistukan ang mga nalugadan na sindahan sa Denver Bayeta, 18 anyos, residente ng Zona 1, Barangay Port Junction, asinman sa Virgilio III de Rama, 42 anyos, residente man ka na Zona 4, San Rafael, sa naon ng Bitan ng Banwaan. Sigun sa informasyon, hali sa Camarines Sur Police Provincial Office na pag-araman na mientras na pinagbabagtas ni Bayeta gamit ang motorsiklong pinagmamaneho kaini ang direksyon kan northbound pasiring duman sa Del Gallego sa nasambit ng probinsya kan aksidente kaining mabangga an walang parte kan motorsiklo na pinagmamaneho man ni Derama. Mientras na babagtas man kainian kaparehong linya na ma-U-turn kuta. Nalandig din nagsapunin lugad sa manibaibang parte kan sa indang hawak sinda Bayeta, Derama na tulos man pinagdara sa ospital para sa asistensya medikal. Mientras na sa initial na investigasyon kan mga otoridad na pag-araman pa na mayong plate number, mayong LTO, ORCR, asin mayong lisensya si Bayeta. Mientras na mayo umanin lisensya si Derama. Sangon niya, nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad dapit sa nasambit ng insidente. Kaya ingat-ingat po kita duman sa mga driver. Mayo man subot katotohan ang naglalakop na online post na igwa subot pinagwawaras na educational assistance para sa gabos na estudyante kan Department of Social Welfare and Development. Sa nasambitan ng post kan page na Filipino Gazette nakapalaman digdi na igwang cash assistance na mariresibi ang mga estudyante po na 1K hasta 4K. Depende man sa grade as in year level kan estudyante. Nakapalaog man digdi an logo kan DSWD asin kaipuan sembagon an online application form hasta Mayo 28 ngunya na taon. Kan nakaliis na bulan igwa man naglalakop na fake news dapit sa educational assistance subuot kan DSWD alagad pinahimutikan man ini kan naon ang bita ng ahensya. Pinaglinaw man kay ini na educational assistant sana nindaan EICS o ining AX program o assistance sa individual and crisis situation asin day pasyerto kung na rin ini mapuon ngunya na taon.
Yan ang dakulang hapot. Sakit kay nita kung aboto na kan eleksyon. Pero estimate ko basta nagrarani na ang eleksyon maburutwaan na. Ano man ang mga programa kan sa tuyang gobyerno. Tapos ano ba dyan ginagaramit kaniba pong mga politiko. Kumbaga panbanwit. Kanganing masubad ang sa indang pangaran pag panahonin eleksyon. Kaya dipisil digdi po sa tuyang nasyon. Pag arayo pan eleksyon, kulang ang mga programa kan sa tuyang gobyerno. Naro pasipara sana sa mga dapat gibuhon kan ibang mga ahensya kan sa tuyang gobyerno. Pero pag nagdadangadang na ang eleksyon, naburutwaan na kung ano-ano ng mga programa, ayuda, tabang sa mga nagtitiyos kuno. So, mga nagtitiyos man, laka mga happy. Ugmahon, intirong namumuya. Takol niyang ayuda kan sa tuyang gobyerno, niya na mga eleksyon. Pagkatapos kan eleksyon, tiyos na naman. Arog sa naman po kaya ang buhay sa Pilipinas. Sa sobrang politika kaya nagtitios ang sa tuyang mga kababayan. Siyempre, pagkatapos kan eleksyon, mabawi sa politiko na nagparagastos. O ano mahaman kaya na proyekto? Diyan sa Banuan Canabao, di nga natatapos itong diversion road dyan, sagkod po niya ng mga panahon. Sabi ni Engineer Ares Hermoso ana tagapagtaram kana DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur, ongoing ana project and proyektong yan. Iba man ngayaan pasemento kan local government unit. Sa kansa indang yang patinampo sa dit. Kumbaga tipid sa budget kumpara sa patrabaho kan DPWH na halang o kunyan halakbang ana tinampo. Hapot dyan, no rin daw matatapos ang proyektong ining road concreting kana diversion road sa Banuan kana Baaw. Sa panduang termino na si Mayor Jeff Beseño, pinunan ini kan enot na termino niya bilang alkalde kan Banuanin Baaw. Sagkod po ngunyan dahil pag-iraray natatapos ang naunang bita ng proyekto. Kining paghali dyan sa Barangay San Vicente, pasiring duman sa Barangay La Medalla, nasaro sa makakatabang kuta kung matapos na ang proyektong yan sa mga biyahero na mapasiring digdi po sa Rinconada area, pasiring dyan sa probinsya kan Albay, pasiring manduman sa syudad kan Naga, halidigdi sa Rinconada area, vice versa. Bueno, antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure,
keratin therapy, hot stones massage, Tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family sa Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabwa, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang, Nabwa, Camarines Sur. Prayers from the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong, Batu, Camarines Sur, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkon ngunyan. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia.
Kaya andito ang healing para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na. Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng yeling. Ayun, ngayon, masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, magyiling. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng yeling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng yeling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng yeling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong yeling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung yeling. Nagpapasalamat ako sa yeling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang yeling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa yeling. Sarap na ng tulog ko, kaya ninintain ko na ang yeling. Yeling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yeling ang kailangan. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ka sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care! You care? We care! Kidney Care! That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Naghahanap ka ba ng natural na paraan para muling maayos ang iyong paningin? Subukan ng iBerry Gold with lutein.
ang iBerry Gold na may 10 mg lutein, isang makapangyarihang antioxidant. Nakakatulong ito maprotektahan ang iyong mata mula sa pinsala. Ang lutein ay nakakatulong din sa ating paningin tuwing gabi at mabawasan ang panganib ng age-related macular degeneration. iBerry Gold with lutein. Mabibili sa Mercury Drug nationwide. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 3 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Sabi digdi, the truth of life, do a million good things, nobody will care. Commit a single mistake and everybody will judge you na pangyayari. Pambihirang buhay. Romansa na pala, life is so good, life is so bad. Hindi man daw kita sa artista. Jata palan pakasal na si Nas Aguas sin Mika de la Cruz. Duman sa probinsya ka na Quezon, timbog ang sarong lalaki sa pinagsagibong buy-bust operation sa Mauban, Quezon. Pinagbistuan suspect na si alias Gerald, 26 anyos, residente kan Barangay Sadsaran, Mauban, Quezon. Sigun sa informasyon sa Quezon Police Provincial Office na pag-araman na inaresto.
subot ang suspetsado pagkatapos na makabakal digdian na pusher buyer kan mga otoridad nin sarong pidasong head-sealed transparent plastic sa kan pinagtutubudan siya bu. Kan kapkapan ang suspect na padigdian apat na pidaso kan head-sealed transparent plastic sa na pinagtutubudan illegal na droga. May kabilugan man na gabat na 8.7 gramo na kumpiskar na pinagtutubudan. Na illegal na droga. May kabilugan man subot na nagkakantidad 177,480. Antes po niya itong ipadagos na baretang yan. Nasa linya man si Vanessa Tataro. Ate Bane, go ahead. Salamat tabi ko rin Philip. Good morning sa imo. Good morning sa gabos na mga paraan kabay sa imo programa. Bisay duman sa mga rider as in mga motorista sa makaherap itong nangyari tabi karon da Philip sa sarong delivery rider matapos subot ini na mabanga ang iyang lawas kan ini aksidente masalpok ning sarong van sabi karon da Philip itong pinagmamaneho kan motorsiklo diyan sa kalabaan kan Maharlika Highway sa barangay kan San Gabriel Pamplona sa Camarines Sur kasud maining aldaw kan Domingo. Pinagbisto ang biktima na sarong Rizalde Ramirez 41 anyos ang edad sa iniya tabi residente kan barangay Del Rosario sa nasambita na Banwaan. Akin sigon sa report, nakapundo ang biktima sa gilid kan tinampo kan bigla ining salpokon ning sarong van itong napaka-rikas na van sabi. Akin kalunos-lunos itong pinag-sapar kan delivery rider for medyo sa grabe nga ni ang impact kan pagsalpok sa iya kay itong van. Hindi tabi karon daw Philip nakaapon ni 50 metros gikan sa tinampo o gikan duman sa sinasamog sa kanya atin ito na nga ni dalan para sa impact kan pagkasalpok sa iya to nakaapon niyo atin nabanga ang sa iyang lawas sabi makangerhak ang pinaparkan na biktima kung mahiling mo sa literato talagang grabe ang pinagtamo ka ining lugad atin yun ang ani ini sabi ka Ronda Philip. Nahiling ko sa retrato pinagtahuban ba ito nindaon in Batag? Itong driver kay itong van ang nagsaparman yung lugad as in presente na nagpaparahay yan sa Bicol Medical Center sa Siyudad Naga. Alagad niyo, mahampang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide sabi karon da Philip. So grabe, ang pinagsapar kan na sambita na biktima niyan na siya, yaon lang nakapundo sa sarong gilid sa gilid kan tinampo alagad iyon na nga nito, sinalpok kan nagraragas ang van. Okay, sa iba pa niya itong informasyon, naging kami na rin yan ng Department of Health o DOH Bicolan Publico na magsalang sa libreng human immunodeficiency virus o HIV testing na pinag-opresir ng mga health workers at in hospital digdi po sa Bicol. Sigon si DOH Bicol OIC Assistant Regional Director Dr. Rosa Maria D. Ringpilio, libre as in confidential na HIV testing ang pinag-opresir sa mga rural health unit pati naman DOH Hospital. Inisibot ang paagi sa amay na pagkakayo itong pagtuklas, pag-aram as in wakasan ang stigma pati naman diskriminasyon katakod sa panlaban sa nasambita na helang. Data DOH Bicol o
2,500 na kaso kan HIV, irehistro sa 1984 hasta 2023. Sexual contact o ang sakikipagdurog and nangingenot na rason sa pagkakahawa sa helang kabi tarang daw Philip atin sa bilang sa mode of transmission and pagpasa ng virus gikan po sa ina. Kaya yan, pinag-share sa kanahen sa tabi tarang daw Philip na ayaon sa pagpataon ng accessible healthcare service, particular sa pagkakaigwa kan dako ng mga testing center at in pagtatao kan mga condoms. Kering man ang pagbubusol kan karapatan kan mga individual ng buhay at sinapit kan HIV. Kering man ang mga plan kan Gentleman Vehicle for Sexual and Reproductive Health and Rights Incorporated at iba pang mga organisasyon na nagbubusol kan paglaban sa stigma at diskriminasyon sa komunidad kan HIV o ang transigin AIDS na tabi. So, pinaka-kuyasta yan, ay na po na magparapasidoro, lalong-lalong na kung halimbawa may mga kapartner naman sa yan, parati yan ang pagkakaigwa ng mga helang atin syempre ibitaran itong pagkakaigwa ka itong trending sa ngunyan sa paglala. Okay, so yan po na ang sa tuyang informasyon. Di ka tabi para sa radyo Ronda. Mr. Ganon. Report! Salamat Karondang Bane sa mga heras mong informasyon. Kayan pangapudang ko day magparapakidurog sa bako mong agom. Sabi ni DJ Mandy, clean living. Kayan nagbabalga sa katugunan kan kagurangnan. Ba kaya sa mga hoben ngunyan abang iinit at mainit na ang panahon kuhanin bareta sa rong barangay digdi sa Iriga na itong duwang kumbaga mga babae sa gilid-gilid na taga-buhi nadara sa nasubot sa kadlagan ay masi pero pala mga kuniho nagsusuksok sana sa kadlagan. Ingat-ingat sa mga lalaking nambibiktima kayanda kung kamo maulakitan. Halimbawa, may nakaseksya na may helang. Tapos, ang sendong maliligayang araw. Ano daw yan? Tan iba po mga kababaihan. Halipot na kaugmahan, magkakwarta sana. Digdi ka sa tuyang nasyon, kadakol na ba kan babae? Ano ba? Kahugakan man. Para bong magtrabaho, magpaganot. Kaya linalaugan ang arog kaya na bagay. Madali bagang magkakwarta. Mga padurog-durog sana pero mangiri. Ay, kumusta man palan ki Pading Bon Medyado, ki Nay Tarsing, asin man ki Nelda Salsado, saka ki Kuya Herme dyan po sa San Francisco, digdi po siyudad kan Iriga.
Nagpapadagos man na manlain-lain na intervention na pinagsasagibukan Public Safety Office sa siyudad kan Naga ang aning mamantinir an kausayan sa enterong siyudad. Sa naging pag-atubang sa mga kagawad kan media ni Rene Gumba, pamayukan Public Safety Office, sinabi kay ni na magin ang mga problema sa haralabang pila sa mga terminal o sakayan, iyon pinaghahanap na nindaan na paagi tanganing mapakarhay ang sistema rigdi. Nagkaigwa naman sindanin inspection asin pagrehistro kan mga PDCAB sa syudad kung sa sinda na mismo ang nagpapasiring sa mga barangay asin day na sinda naghahalat pa na magduman pa ang mga ini sa City Hall. Apera parigdi pinagtututukan man ninda an road safety asin man road clearing. Ang nasambit ng lakdang iyon tanganing maiwasan ang padagos na paglangkaw kan naililistang mga aksidente sa mga tinampo na kadalasan subot nagiging dahilan ka na pagkagadan kan mga biktima. Dapat pa man digdi nagpagramdum naman ang opisyal sa gabos ng mga motorista sin driver na perming ihandaan mga dokumento kan sa indang mga lulunudan na pinagagamit tanganing mayong magin aberiya sa mga sinasagibong mga one-time, big-time operation. Kan nagtalikod pong Sabado, nagpasiring kami duman sa siyudad kan Naga. Grabe ang traffic pag inabot kanin rush hour, maski ba kung rush hour. Diyan sa may tangod ka na SM ta pinag-re-renovate po ang naunang bita ng mall. Nya ko ano na ni, ang Naga garuman sa na Metro Manila na. Balang marhay pag inabot ka kan rush hour dyan sa naunang bita ng syudad. Talagang enterong barlanggado ang bulos kan trapiko. So mga paraklam pati dyan, ining Public Safety Office, namulok-pulok man, pero dahil man napapakarhay ang bulos kan trapiko dyan po sa syudad kan Naga. Ang pigpaparaarato man sa nakan PSO, itong kaklampan. Itong kaklaman na mga bihikulo dyan sa well-clamped area, pero ang paghusay kan bulos kan trapiko na dapat asikasuunin da, uy marayo ang ibang mga PSO pati ang polis. Kaya dapat talaga maghiro na ang lokal na gobyerno kan syudad ni Naga dapit sa problema sa bulos kan trapiko dyan sa naunang bita ng lugar. Kadakol po ka na peperwisyo na abala ang biyahe pag naglaog ka sa maugmang lugar, matrapik na lugar na ngunyan pong panahon. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Kan nagtalikod na Sabado, sa na daw sana niya ako hali ang mga bihikulong ini. Nagraralaog digdi sa siyudad kan Naga. Nagsusurulputan bigla. Ang Naga kung minsan mas ngana ang traffic kisa sa siyudad kan Legazpi. Nagpapasiring man ako dyan sa siyudad kan Legazpi, baka umanarog kayan ang traffic. May mga porsyon sa naman dyan sa siyudad kan Legazpi na matraffic, pero dahil managayo na abalang marhay kung pirang minuto ka na. Ma-standby tangani sa nang makalusot. Binabantayan man ngunyan ka na Departamento ka na Agrikultura digdi sa Bicol ang duwang kaso kan African Swine Fever
na nailista sa naunang bita ng rehiyon. Sigun ki Lobilla Guarin, ana spokesperson kan Department of Agriculture Bicol, an mga ini ana subot hali sa Banuan kan Bula, Camarines Sur. Nagahalat pa nin bintang aldaw tanganing maibalik sa Pengsun, asin man sa Tiwi Albay, nakatatapos pa sana kan sinasagibong depopulation. Sigun kay Guarin, nagpuon ang depopulation sa lugar ka na nagtalikod pang Mayo 7 hasta nagtapos ini ka na Mayo 12. Sa presente, guwanin na 72 na hog raisers na napiktado sa tulong barangay sa tulong barangay sa Banuan ka na Tiwi Kunsain, maabot sa 330 na mga urig ang pinagsairarom na sa depopulation. Ini matapos man na isagibo ang nasambit ng aktibidad sa laog ni na 500 meter radius hali duman sa infected area. Nagsumiter naman ang lokal na gobyerno kana Tiwi sa endang departamento kan blood samples hali sa mga pinagtutuburan igwanin kaso kan helang, asin naarama na kana sa endang Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory na igwang nagpositibo sa mga ini. Tulos man na nagpadara nin surat ang direktor kan ahensya sa alkalde kan Tiwi para sa immediate depopulation kan gabos na urig sa laog ni na 500 na metros na radius, asin man nagsagibo ka na cleaning asin man disinfection sa gabos na mga urigan sa naunang bita ng lugar. Pinaigpit naman ang mga checkpoint sa parte ka na lugar na yaon sa pag-ultanan ka na Tiwi asin man Camarines Sur, nanganing dayon na makalaog pa sa probinsya ang posibleng carrier kan hilang na naghahali duman sa Tiwi. Dagdag pa manigwarin pag nakapaglista nin kaso nin ASF sa sarong Banuan, tulos man ining idideklarang red zone. Asin dayon na pwedeng magpaluwas nin urig o karne kaini sa mga pagtaray nindang Banuan o kaya sa inman na lugar. Protocol man subuot kan sa indang departamento na igwa o pag-igwang naga-positibong urig sa ASF sa indang lugar, magin ang mga pagtaraid na lugar iyo na pinagkukuhan manin sample asin nagsasairarom sa surveillance tanganing maiwasan ang dagos ng pagwarak sa iba pang mga lugar. Kaya nagpapara mahal po ang presyo kan urig. Kaday pagiraray natutunaw man ining ASF o ining African Swine Fever. Nahelang kan mga urig, garo man sa na COVID sa urig. Laro po ini sa nagpapatios man kan mga hog raisers digdi po sa tuyang lugar. Minsan pati bigla na sanang nalakop ang African Swine Fever sa mga urigan. Hindi dahil man nakakaulakit sa tao. Sa mga urig sa naman talaga. Naghiro naman ang mga barko kan China sa parte kan West Philippine Sea tanganing magbilog nin blockade kontra sa civilian convoy kana atin ito coalition. Hiniman ang pig report ni dating United States Air Force official as in former Defense Attaché Ray Powell
basado man sa indang pinakahuring monitoring sa West Philippine Sea. Sigun sa opisyal, mapakol sa 40 mga barko kan China ang nagpuunang maghiro na kinababalayan kan sarong People's Liberation Army Navy ship. 8 China Coast Guard vessels, 34 Chinese militia vessels sa palibot kan Baho di Masinloc Shoal. Sharing man pinagsaysay man ni Powell na namonitor man kay ni ang patrol ship kan Philippine Navy na BRP Ramon Alcaraz na arani sa Scarborough Shoal, asin man padagos man na nagbabantay sa sitwasyon sa naon ng bitanang lugar. Magarumduman kasudma nagin na matrayumpuman ang pigsagibong pagbubugtak nin mga boy kan nasambitan ng grupo sa parte kan West Philippine Sea na igwanin mga katagang WPS atin ito. Hoy, kumusta man palan sa Banuan ka na buhi? Ki dating alkalde Jones Belsa. Ki Mayor RPL asin man sa iyang aki. Ki Noge. Sharing man ki punong barangay Ralph Lacoste dyan po sa barangay Lourdes. Pinagasaysay man kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration na nasa 13 hasta 16 na tropical cyclone ang pwedeng maglaog o mabilog sa laog kan area of responsibility ka nasyon hasta sa katapusan ka na taon. Sigun kipag-asa Climate Monitoring and Prediction Section na Officer in Charge Analisa Soles na posibleng magin mapanraot ang pirang bagyo. Inibukay niyan pahayag kasunod naman kan nagbabadyang La Nina sa ikatulong quarter kan taon na igwanin piga antisipara na epekto sa nasyon sa huring quarter. Mantang padagos man na nagluluyan El Nino na posibleng matapos sa Hunyo. Padagos man na namamatean ang epekto kay Nisa sa tuyang nasyon. Alagad sinabi kan pag-asa na ang La Nina na piga antisipara o piga-antisiparan na mabibilog makalis na panahon kan El Nino, Southern Oscillation Neutral na mga kondisyon kung saan mayong El Nino o La Nina na kondisyon an malakop. Karaniwan man subod na pigtatakod ang La Nina sa mas halangkaw na normal na kondisyon kan pag-uran sa kadaklan kan mga lugar kan nasyon sa huring quarter kan taon asin mga enot ang bulan kan masunod na taon. Nagapakol naman sa poko mas o menos 4 na hektarya nindagaan na apektaran kan grassfire nagbungkara sa Libmanan digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Sigun man kay Fire Officer to Ronel N. Barakit, Fire Arson Investigator kan Bureau of Fire Protection. Tanaw ng bita ng Banwaan pinagpahayag kay ni nang nangyari ang kasulo sa barangay Kandami sa naon ng bita ng Banwaan kung sain
nasa 3 hasta 4 na hektarya nindagaan na sulo. Alagad hasta sa ngunyan na dai paninda nasasabi ko na si Isayan kag sa diri kan daga huli tamayong tawo kung sa nangyari ang insidente. Mayo umanin mga running harong digdi. Ini man ang rason kaya dahil ninda nakaulay ang posibleng may sadiri o kaya ang caretaker. Kaya mag-ingat kita ta minsan bigla na sana pong minabungkaras ang kasulo sa mga kaduutan. Kung igwaman mga pasaway, mayo maginibo sa buhay, nagaapon kan opos din sigarilyo kaya an iba nagdudurdamag kuno. Hindi ka mo kan magparagibo ta iyan puan. Ingat ka na mga ngod. Amak mo yan kin san kabukiran at maitim na sa mga ngod. Nagkakaraba pa so kalayong lang init. Mas lalo pang pigang saan sa mga ngod. Hoy, kumusta man kay Reverend Father Dan Aguilar, ang Cora Paroko kan Our Lady of Fatima Pares and Shrine dyan po sa San Isidro, digdi po sa siyudad kan Iriga. Ano-ano na sa nabagan mga project ni Father Dan, kadakol na mga piga pakarhay sa Our Lady of Fatima Pares and Shrine, so iba mga tapos na. So tuntunan dahil patapos, pero pigpunan pa sana. Sa mga parokya daw, minsan namang problema man ang mga kura paroko. Kung minsan, siyempre dahil man kaya kan iba pong parokya, an kadakol-dakol na proyekto na gustong mahaman kan sarong padi. Kaya kung ano-ano na sa naman ng mga fundraising para mas sana marealisar magkaharaman po ang proyekto sa sarong parokya. Kaya minsan ang padi pag day panahaman ang saro sa proyekto niya sa parokya. Sige man ang padangog sa mga paresyoner, tabangan nga nindo kami. Tabangan nindo si Pader. Magtao man kamunin mga offer. Dawa sa dikit sa ng kantidad. Pag natipon yan, madakol man giraray po yan. Perming arog ka nan pakiulay kan mga kura paroko. Pag igwasindang mga gustong ma-realisar, maharaman na mga proyekto sa indang parokya. Kundi sabi nga ni kayan, mayong imposible. Kung itinatawan bendisyon kan sa tuyang kagurangnan, sa kaan grasya. Saluduan man kan mga netizen ang sarong paratukdot na tinawanin libreng tsinelas ang mga estudyanteng nag-aadal sa kabukidan. Pinarti ka na Facebook page Jerex channel ang video ni Sir Jerek tanganing mientras na nakatindog sa entrance ka na sarong eskwelahan. Kan mag-abot ang mga estudyante, pinaghapot saro-saro ang mga inikon anong grado na sindasin sa katinawaan ka na branded na tsinelas.
Kaya pinailing pa man sa video ang mga raot ng tsinelas na gamit kan mga estudyante. Yaon man ang comment kan nagkapirang netizen na naghanga sa ginibo ni Teacher Jerek. Sabi ni Cherry Jerusalem Boise, "You are awesome, sir. Salamat." Sabi man ni Chris Ball, "Amazing for you to do act of kindness to the students. Saludo po ako sa Indo." Nagray na kung arog kaya na teacher. Naram kong talagang oking teacher. Teacher Ju Sal Fortuno. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose
Rose Papaya. Igwaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sabi Healthy Habits. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa at ang clean living. Higwa na kita nga 42 minutos makalampas na alas 9 din pagkaaga. Ano na sila pag mga password sa kuya ni Pading Jory. Aray consider juman di mga misis. Saro na naman na taga Nabwa na mag-graduar po sa Philippine Merchant Marine Academy. Sabi digdi, attention on deck, 74 days to go before the most anticipated PMMA 201st commencement exercises of Mandagayan class of 2024. Ang tema kan okasyon iyo na upholding excellence 2 centuries and beyond. Tapos our featured midship woman of the day is midship woman Lieutenant Junior Grade Shaira Mi Sardon Yurin from the everlasting attraction of Nabwa, a town in Camarines Sur best known for its Buwa-Buwan Festival. A proud alumna of Nabwa National High School and now pursuing a Bachelor of Science in Marine Transportation program. Midship woman Lieutenant Gigi Lurin is currently serving as the ECO 2nd Platoon Leader in the Corps of Midshipmen and is an active member of the Sword Steering Committee, showcasing her leadership skills and commitment to excellence. Among the various places she has visited, Amsterdam, South Korea, Norway, and Belgium have all left an indelible mark on her journey. Midship woman Lieutenant D.G. Lurin's outlook on life is born, inspiring, and reflective.
She shares a powerful message for anyone facing difficulties. It's okay if life scares you and things around you don't work out the way you want them to. It's okay if all you feel is worry and you are sick of the entire journey and life. But above everything else, please genuinely know and love yourself first. Even though things haven't been easy for you, always remember that there's a younger version of you that didn't think you would make it here till today. But they are looking at you now. Be proud and grateful. You are strong enough to make it through. You have done your best and that's enough. These words echo her resilience and self-awareness, encouraging others to embrace their struggles and recognize their strength. Be part of the long blue line. Secure your future, serve your country, join the Philippine Merchant Marine Academy. Kaya congratulations kay Midshipwoman Lieutenant Junior Grade Shaira Miliorin kana Nabwa Camarines War. Saro itong sa PMA Magna Cum Laude taga Santo Domingo Nabwa man. Sakol mga matitinding naggagraduar bilang mga military personnel dyan po sa Banuan ka na Nabwa. Hining si Cadet First Class Cyril Joy Masculino. Siya po nag-rank number 4 sa PMA Bagong Sinag Class of 2024. Maswertean sa indang pamilya ang mga magurang mag-arog po kaya na mga nakakagraduar na estudyante. Mga nakakalaog tulos yan sa trabaho pag-arog kayan. Hoy, kumusta man pala ki Manay Hilda Ramboyong, ki Manay Pinagunawon. Yan po sa Santa Teresita, digdi po siyudad kan Iriga. Siyempre dyan sa Perpetual Help, ki ano yan, punong barangay Eduardo de Maiwat. Yan sa gabos ng mga taga Perpetual Help. Para man po naman sa mga naghahanap ni na trabaho, Non-Stop Overseas Employment Corporation will be conducting a special recruitment activity in collaboration with the City Government of Iriga through the Public Employment Service Office. The SRE will be held on May 23-24, 2024 from 9 a.m. to 4 p.m. at Piso, Iriga. Currently, they are looking for family drivers, private nurses, household workers, and house cooks bound for Saudi Arabia and United Arab Emirates and Hong Kong. Don't miss out on this opportunity. Non-Stop Overseas Employment Corporation is located at 35 F Imperial Street, Legazpi Port District, Legazpi City.
Tapos ini pong from Crash to Real Time Partner at ngunyan bagong kasal na sinda Nas Agua sa sinmana Maika de la Cruz na parehong child star kan sikat na show sa ABS-CBN kan Guwing Bulilit. Yan ba ko na sindang mga bulitlit. Sarong pagpapatunay na totoong may forever basta nasa tamang tao ka sana. Kailangan man mag forever kung bako kang sa tamang tao. Sabi man kan iba, walang forever. Sabi po kan mga hobinis ko niya. Mahirap hanapin ang forever. Kaya ito, sikat soulmate. Ay, ika na nga yan sa kuyang soulmate. Sabi digdi sa gabos po na miyembros konsumidores kan kaso rekodos ang taripa sa kuryente ngunyan po Mayo. Nagtaas po ni 2.0551 kilowatt sa residential as in low voltage, sa high voltage naglangkaw manin nasa 2.1129 per kilowatt hour. Ang pagpapasairaron po sa yellow as in red alert kan Luzon Grid. Darakan pagnipis o kakapusan sa reserbang kuryente nun huli po sa langkaw na demand gunya na dry season. Darakan grabing init kan panahon na nagre-resulta man po sa paglangkaw kan presyo sa wholesale electricity spot market o ining WISM. Kan binabakal na kuryente ang mayor na kausa kan paglangkaw po kan taripa ngunya na bulan na Mayo presenting taon. Ini po ang taripa sa kuryente ngunya na Mayo jata 10.7583 per kilowatt hour. Sa low voltage 9.8830 per kilowatt hour. Sa high voltage 9.0441.6 per kilowatt hour. Asin man sa demand charge 253.78 centavos ana per kilowatt hour. Kung may mga kaputan asin may mga gustong malinawan sa taripa o bill sa kuryente, magapod sa naduman sa naga. Kakasureko to. Man ini pong luwas na barata. Sabi digdi, kumpirmado hali sa nguso asin tataramon ni Ju Sabal. Nag-amin na ini na bayaran subot siyang media mayong kredibilidad sa pagbabarata Santissima. Na medya mag-arog kay Joe Sabal. Kasusupgan ini kan mga miyembros kan media. Mag-arog kaya na media po garo nawawara na sa sadiri. Biga raraot man sa nanyan institusyon, an organisasyon kan media digdi po sa bako sa nang digdi sa tuyang lugar kundi sa enterong nasyon. Man daw kita sa kaso Reco 3 sa gabos pong member consumer owners
Please be informed of our district election for the Board of Directors of District 3 Buhi. Maabot po ining June 8, 2024 at AM to 3 PM as dyan sa Buhi Central School, San Pedro, Buhi. Deadline for filing of a certificate of candidacy is on May 29, 2024. For further details, please visit the Member Services Division and look for Mr. Jeromio H. De Leon, Institutional Services Department Manager. Kaya sa mga gustong magkandidato bilang direktor dyan po sa Banuan kan Buhi, magtaga puro pabisto na kamo. Ito kan mga panahon mga bailihan po sa mga piyestahan sa mga barangay tuninong pa. Saka ito anaram ko sana pag may mga day pagkakaintindihan, halimbawa iba mga burat na nagsusuruntukan sana, pero ngunyan iba na sa mga bailihan, igwa ng burunuan, minsan may baradilan pa. Kaya makatakot ka ng magpara-atindir sa mga bailihan ngunyan. Halong lalo na pag mga hobenes an igwanin pa baili. Saka kan panahon po ang mga bailihan maliwanag. Ngunyan pinadiklom na sa bagong henerasyon. Tapos kayto nagarumdumang ko si mga bailihan kayto kinukudalan kinukudalanin mga kahoy, tapos bubugtakan yan kung bakong rugi, igwang mga binaak na dahon kanyog, palapa kanyog, binubugtakan yan ng mga use oil. Pag nadukot ka, halimbawaan sa imong bado, magayon-gayon, bago pa. Ay, rimati, mamamantyan yan kan mga use oil. Ito, bako panggayong maribok ang mga bailihan, pero ngunyan, makahadit na. Tapos ang mga hobinis pati, so iba po dyan, itong mga silosan, kurokorsunodahan, dyan nagpupuan ang kariribukan. Masakit dyan kung naglaog na mga bailing hobin, guwapang karga. O nakatumar pa kan ipinapangalad na bulong. O ining illegal na droga. Bueno, inabot na po kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ni na informasyon si Diggs Martinez asin man na Vanessa Tataro. Sa lado technical si Chao Benaobra, sa information si Dun Cabrillas. Tuman sa transmitter si Jimmy Guanzon, sa muyang Chief PSG. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pag-antabay.